inton umay ti Apo at danto dakkel arag o kadagiti sa santo agsasarap tay tuid jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin anay sa lakas iti daytan to nga aldaw at daak tumet itjay no kayat da kasaraken at sagana kay kita at sasarap tay tuid jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin anay sa lakas saan nyo nga ituntong kwa tiin kay panagsagana gundaway yu amin ita saan ton madamdama agsasara tay tuid jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin anay sa lakas gungunayo isut dakkel no ti Dios tin kay denggem ngem no saan nyo apatchen do sa in kay lang amen agsasarap tay tuid jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin anay sa lakas o anyan a nagragsak to inton umay ti Apo at danto dakkel arad o kadagiti sa santo agsasarap tay tuid jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti